This Judith Austin matter na example to those women, all those young girl wey no wan leave another person food alone. Na this one be the example for them. The way Judith Austin stay inside house still dey cry, na so dem go still dey cry, because make dem no talk am say dem just carry that man put for lap for some months, na so e go last forever. E no go last forever, because what God have joined together, let no one put asunder. Not man, no one put asunder. Because people dey ask May Edochie, since when this incident take happen, when her husband take appear, according to wetin her husband write for him Instagram, say he just stop by, he just dey go, na him say make he stop by. People come dey attack am say, "You are not ashamed of yourself. A woman wey be say you marry for good 17 years, wey be say e born for you, e get all the children for her life, na you e born am for. You dey celebrate birthday, you dey talk am, you still both talk am come and say you stop by. Wetin that one mean?" Say meaning say two of una no still dey in good intention. Say if una dey in good intention, you cannot talk that word say you just stop by. Dem come dey attack am. Hey, my correct correct people, before I forget, may I greet una, because this Yul Edochie matter, hey, e dey tire person. Even me don tire. Wey saga just come, e no gree finish. Hey, my country people, I greet una according to una time. Good morning, good afternoon, good evening, according to the time you come across this video. Thank you so much for tuning in once again. In case if today na your first time you just dey waka burukere, you see our YouTube channel. In this our channel, we dey talk about amebo, especially the celebrity amebo. Na we dey talk for here. We no get anything wey we dey talk for here. Na amebo aproko strong one na we dey do. Welcome to our YouTube channel, and please don't forget to subscribe, turn that notification bell for us, in case anytime we drop any amebo news, you will be the first person to notify. Hey, wahala be like wetin dey happen. Since wey this our beautiful sister Mary Edochie take do birthday, wahala come full everywhere. Dem come dey attack Yul Edochie like the way I dey talk am dey come before, say dem come dey ask Yul Edochie say, if you really dey in good intention with your wife, you can imagine your wife dey celebrate birthday, you say you just stop by, abi you just stop by. Say wetin that one mean? So e come make we the online in-law know say he and him wife dey just dey together. He May na him wife. Say nobody, not woman, nobody born by a woman that will take depart two of them. Say dem dey together. Una go even hear am wey e talk am say, what God has joined together, let no man put asunder. Let no one, not even no man, no one put asunder. Not even Judith Austin, not even in enemy or in friend. You understand, guys? So e come say dem just dey together. Una know say this our brother Yul Edochie, e no dey with him wife before, because our sister say since wey this incident of second wife take come, our sister say e no get body to get co-wife. E no want him children to get to live the life, I mean, to experience polygamy home. Say him himself no go fit experience am. No dey talk about him children. E say because children wey dem train for polygamy home e different for the one wey be say dem train alone. Say e no want that kind life for him children and for herself. Say e no even get the heart to bear the co-wife. Or for example, e dey wake up in the morning, e jam the co-wife, dem come dey share bed. Say e no fit do that kind thing. Na our sister suffer carry e cross, say make the man go or make him go, you understand? So since then, the matter dey ground la la la. Na this month of September na our brother come home, come say, okay, let me go back to my home, wey be say dem come dey settle the matter small small. Since when the birthday come dey happen, Judith Austin come dey give Yul Edochie body heat, say no be so e tell her say e wan do am, say e go leave am, say e no fit work like that. Hey, trust some of online in-law, dem go down say, you no know say na so e go take head before. The time wey you dey enter, you no know say Yul Edochie, e no dey available, say na married man, e no dey available for you. You no know say na so the matter go take end. Abi you say you go just cover Yul Edochie for lap forever, or you go just cover am put for lap wey be say him wife, legit wife, no go You no go enjoy am. So dem come dey attack Judith Austin. Even some her friend, Judith Austin friend, dem come dey attack. Yeah. See am, the reason why I talk this, when I dey talk this one, this our sister Mary Edochie, God, the grace wey God give am and the oil wey dey her head, e go reach us, e go reach Nigeria. Nigerians take fry groundnut, fry, what dem dey call am, akara, and e go still fry, dem go still fry many many things join am. The oil no go finish. Una see am, birthday just dey finish, e never even reach 2 days, na e still get another endorsement again. No be so person dey bless? No be so God dey bless person dey reach? Blessing wey God dey give person still dey reach like this. If na only this one wey she dey achieve, her husband need to think twice to go back to him wife, to throway Judith, because Judith na curse. Sorry guys say I use this word. Judith na curse, because Yul Edochie go look, e go think say when he dey with this woman for many years, this woman never achieve wetin she dey achieve. So me say na me dey block this woman destiny then, or na me dey do am wey this woman no dey receive all those kind blessing before. He need to think twice to go meet the woman back, say na him wife, and na him wife e go be forever. Na Yul Edochie come say me na him wife, say nobody go fit debar two of them. So he come later go back to Mary. So the man okoko wey dey inside, wey be say Insta, social media no wan hear word for Judy Austin. Judy Austin dey cry say Yul Edochie tell am say he go marry am forever, say no be so he promise am, say na do and die. So dem go do am finish, say e no go, say he don start, e no go do again. Na me say una know say na amebo, aproko strong one na I dey do now, so I go carry the update come here. Make una still help me beg Judith Austin, make e fit carry e wahala go, make e leave Yul Edochie and him wife alone. Say Yul Edochie, e do the thing wey take clear him eye, wey take wash him eye, e don still dey clear. So make e suffer leave Yul Edochie, make Yul Edochie face him family as e dey realize the mistake dey come. So make e suffer face him family. Na im make me carry am come o. Make una still drop una option, make una still help me dey pray make God in heaven put Judy Austin, make Judy Austin no go renew the sham again, as the sham still clear for our brother eye. So take come back to him wife, say realize say men na him wife wey God give am, make e dey together. Matter full ground. Yul Edochie need to realize one thing for life, say nothing like woman wey God give you, wey God join both of you together for altar. Nothing like that woman, you understand, guys? Because May na the woman wey God give am, wey dem join together for altar, say you will be with me for better, for worst. Now the one wey be say e come later carry Judith Austin come put for head, as e comot, e still good. Before I forget, I wan use this May Edochie o take give an example to every woman out there. If you still dey pass this kind stress, your husband still dey cheat on you, dey carry another woman, no just still bother yourself, just still forget, face your front, let him go. Maybe na him be the person wey still block your destiny the way our brother Yul Edochie block Mary destiny. Because the reason why I talk am, since wey Yul Edochie and Mary dey together, this kind blessing we no dey happen. This oil wey just dey come like say tomorrow no dey, so e no dey happen before. But when Yul Edochie come take run follow Judith Austin, na im this thing come dey happen. This good good news come dey happen. Person come dey see, come dey. I believe since wey e dey with Yul Edochie, person never dash am 300,000 once. No dey talk about 10 million. You understand? Say person go just give am a check of 10 million. Una see how blessing God dey bless her. So just use her own take make example. If your husband dey cheat, your husband dey do you wetin you no like, just still carry your bag comot. So for me, you know say no be you offend the man, no be you do am wetin e make am dey misbehave. You understand? So guys, na the matter na I just say make I carry come, and the matter just still dey spread for social media. Birthday wahala never finish. So na the matter na we just still dey settle for social media. Judith Austin dey cry. Judith Austin dey cry, dey go say Yul Edochie no be wetin e promise and wetin e go promise you before. You wan use better pikin take come tell you. You no know say Mary Edochie na better pikin. The oil wey dey her head, e go reach full Nigeria, in short, full Africa. take fry akara and buns, e no go even finish. Una see am, birthday finish, e never reach 3 days, then e come still win another endorsement. Hey, my sister, congratulations. I thank for your grace. May God in heaven continue to bless you and protect you from Judith Austin. Guys, una just drop una opinion how una see this matter wey dey ground so, wey Judith Austin wan kill herself, say Yul Edochie no be wetin e promise am be this. So no forget to drop a comment, a prayer comment for our sister, and congratulations to her. And I also thank God on her behalf. Thank you so much, guys. See you guys in my next video. Bye bye.